Bilanya cuci darah tu, banyak babawaan sidin tu. Bamakanan, perawat-perawat bari makani sidin, dokter-dokter bari makani sidin. Ada nang dokter nang kada percaya lawan wali. Dokter ni model kada tapi percaya dengan adanya wali. Jadi jar sidin tu nah, kiawakan makanan bawai sini jar sidin. Inggih akhlak abah guru tuh. Padahal urang ni kan kada tapi percaya dengan wali nih. Nang bubuhan urang sebelah jua nih. Tahu lah urang sebelah? Wow. Wahabi. Nah, begitu abah guru nang tukang kaut, nang mangesakan ni bubuhan nang perawat situ jua ulun-ulun. Ngesakan ulun-ulun. Nah, abah guru mangaut. Berapa aja nang makan, ngini kada bakurang. Nasi nang di termos ni kada bakurang. Mulai itu nya taubat jadi Wahabi. Dokter tadi. Han karamat sidin. Han jadi sidin kada nang perlu demo, kada perlu nang unjuk rasa, istilah nang urang dengan hal sidin tu aja nang ditampaiakan sidin karamat. Ya kalo, ampih situ sini jadi Wahabi, percaya dengan karamat, percaya dengan wali. أشرق البدر علينا واختفى بدر التمام مثل حسنه ما رأينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأعمالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم ونياتكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Terima kasih kami ucapkan kepada pengatur acara sekaligus panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'raj sekaligus haul daripada abah guru kita, yang mana telah memberikan kepercayaan waktu kepada ulun untuk mengisikan acara pada malam hari ini. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tatuha masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Pertama dan utama lawan kita barataan bahwa mayakinakan sayakin-yakinnya Isra wal Mi'raj adalah bujur-bujur terjadi kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena peristiwa tersebut adalah merupakan hadiah Allah untuk Nabi Muhammad, mukjizat untuk Nabi Muhammad, tanda-tanda kebesaran kekuasaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal biasa kada kawa menerima kejadian seperti itu. Makanya yang dinamakan mukjizat itu kada kawa dipikirakan. Amun kawa dipikirakan, lain mukjizat ngarannya. Karena mukjizat itu adalah kenyataan, kezahiran daripada kudrat Tuhan. Kezahiran kudratnya Allah dinampakakan kepada nabinya namanya mukjizat. Kudrat Allah dinampakkan kepada walinya namanya karamat. Siapa kada percaya lawan karamat, ya kakurang lebih ai kada percaya lawan mukjizat. Bilanya kada percaya lawan mukjizat, Napa hukumnya ta? Murtad. Naudzubillah min dzalik. Sambalihannya kada sah dimakan. Jadi hatib kada sah diikut. Amun urangnya sudah kada percaya lawan mukjizat, gara-garanya kada percaya lawan karamat. Mudahan iman kita dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian rahimakumullah. Dari perjalanan Nabi kita minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa yang dinamakan Isra. Minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha wa ila liqa'i Rabbih Ta'ala dinamakan Mi'raj. Dari perjalanan sidin mulai tulak sampai bulik, Nabi kada pernah mamisahi Jibril, Jibril pun kada bapisah jua lawan Nabi Muhammad. Jadi ini menjadi itibar pelajaran lawan kita barataan. Jibril seakan-akan adalah guru, Nabi memerankan seakan-akan sebagai murid. Jadi tayangan Isra Mi'raj itu sebenarnya adalah pelajaran sagan kita. Pelajaran dari perjalanan hidup kita menuju ridhanya Allah, menuju surganya Allah. Jadi di situ kita belajar mamutiki, mengambil intisari, mengambil faedah pelajaran-pelajaran yang ada terkandung di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj. Mun Nabi kita tu kada kawa dikisah sudah sidin. Biar kada bajajalanan gin sampai ai sudah. Urang nang sudah hampir lawan Tuhan sudah. Tasyhadu fiha dzatu lidzat. Kada kawa dikisah lagi. Makanya Isra Mi'raj itu pelajaran sagan kita berataan. Untuk selamat di dunia sampai ke akhirat, bauntung di dunia dan bauntung di akhirat. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi di situ dapat diambil pelajaran bahwa Nabi seakan-akan sebagai murid tadi, Jibril seakan-akan sebagai guru. Artinya apa? Kita hidup kada kawa kada baguru. Man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuhu. Siapa hidup kada baguru, syaitan nang jadi gurunya. Naudzubillah min. Nang nyata-nyata baguru gin balum jamin lagi. Nang nyata-nyata sekolah kada menjamin lagi bagus. Bujur kah? Apalagi kada sekolah sama sekali. Apalagi kada baguru sama sekali. Nang baisi guru belum tentu lagi, belum pasti. Karena semunyaan itu menunggu taufiknya Allah. Pian kada usah ngalih. Coba angkat anak angkatnya Jibril siapa? Anak angkatnya Jibril siapa? Pian tahu lawan Jibril? Siapa Jibril, siapa? Menteri Pendidikan. Jibril tugasnya napa? Jadi ada orang batakun, "Cil, Cil," jar. "Jibril napa tugasnya, Cil?" jar. Jadi ujar Acil, "Jibril tugasnya bawa laki unda," jar. Soalnya nang ngaran laki sidin Wahyu. Kurang napa Jibril mulai Nabi Adam sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugasnya membawa wahyu. Jibril baisi anak angkat namanya Musa Samiri. Napa akhirnya Musa Samiri? Rajanya urang kafir. Pamimpinnya urang kafir, padahal anak angkat Jibril. Coba. Kurang napa? Jibril tu kurang napa? Anak angkatnya Jibril jadi kapala urang kafir, pamimpin urang kafir. Artinya membuktiakan bahwasanya balum jamin lagi, walaupun kita bailmu balum jamin. Makanya tidak sedikit ulama-ulama yang terdinding dengan ilmunya, ujar Abah Guru bahari. Tidak sedikit ulama nang terdinding dengan ilmunya. Tidak sedikit orang nang ahli ibadat terdinding dengan ibadahnya. Kenapa? Karena inya memandang ilmu, karena inya memandang ibadah. Tidak memandang kepada nang menjulungi ilmu, nang memberikan kekuatan ibadah. Kada ka situ tambusan hatinya tu, kada. Imbah bailmu, imbah baibadat, rasa salamat ai sudah. Maka hebat banar, masuk surga rasa badahulu pada Jibril, muha ja Jibril. Kada kawa dipegang lagi, tetap qul bi fadlillah wa bi rahmatih. Tetap dengan kurnia Allah, baharap dengan kurnia Allah. Ilmu tetap dituntut, ibadat tetap digawi, hati tetap bapingkut, bapegang kepada zat Allah. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Jadi tawakal tu bukan hanya urusan ekonomi, urusan ongkos, urusan duit, masalah keselamatan ni lebih-lebih lagi. Karena tidak sedikit ulama nang terdinding dengan ilmunya, artinya baharap dengan ilmu, tidak sedikit urang nang ahli ibadah baharap dengan ibadahnya, artinya terdinding dengan ibadahnya. Maka mun nang sudah tadinding dengan ilmu, tadinding dengan ibadah, sama dengannya ria, ujub, sombong, timbulan nang sudah sifat-sifat batin nang kada baik tuh, penyakit-penyakit batin timbulan. Inggih, inggih, timbulan itu. Naudzubillah min dzalik. Hadirin sekalian rahimakumullah. Urang tu bakandaraan pian rabah, kaina bakandaraan rabah, inggih, taranjah botol nang ini nah. Padahal kendaraan kai tu ada kada remnya? Kendaraan hanyar. Oh, kai lah ya, hanyar bisi kendaraan. Ya, jakai ditukarakan minantu, ditukarakan anak nih. Maka kendaraan nang Mio Vario nitu, metek kah ngarannya? Metek. Ujar kakawalan, bilanya metek tu jar, minnya kada bisa jar, rabah jar. Nyatanya kada bisa, nyatanya rabah. Basapida ginnya kada bisa, rabah jua. Nah, kada bagigi jar sidin. Rabah kai. Jadi waktu pertama tu kai, kai jar ni musim razia kai ai. Pian ada lah bisi SIM? Ujar kai kada ada nda. Ini musim razia pian, biar hanyar kendaraan pian nang dapatnya razia, tahan urang pian. Nah, jar kai semeter, anu, ka mana baulah? Kita ka kantor nang buhan polisi situ ai, nang baulah SIM situ nah. Tulakan ka situ. Ujar polisi, napa kai? Aku handak baulah SIM jar kai. Nah, pian bisa kai mamicik komputernya kai. Wahini musimnya pakai komputer nih kai. Kada nang indrayun nang keliling kada lagi nih tu, kada main lagi, pakai ngini ja pian nah. Inggih, pakai laptop nih tu nah, sama apa nah. Inggih, nah jar kai kada bisa unda. Sama ini ja ujar polisi, kita batembak aja. Nah, jar kai nyata unda mati. Nyawa bisi pistol. Nah, lain tembak. Jar kai kada nang batembak nih tu pang, maksudnya ada jalan nang talakas. Itu nah. Bah, kaina keliling-keliling di Astambul, Kalampayan, ya Allah. Taranjah nang botol ini rabah kai, maka berem ada remnya. Ya nang takacak rem muka tu rabah. Antara sadar lawan kada dibawa urang ka puskesmas. Ujar buhan puskesmas, kita ni bingung jua, samini aja sudah, kita rujukakan ka Ulin, babangun kai pian. Jaku unda tu rujuk ngini aja handak mati, apalagi dirujuk ka Ulin. Nya di Banjar tu ada ngaran Rumah Sakit Ulin. Sangka kai rujukan ka Ulin, Ulin nang babangkih nitu. Urang bahari jadi kada mangarti. Jakaya ni terujuk botol Aqua ni jandak satangah hidup satangah mati, apalagi dirujukan ka Ulin, maginya itu mati unda nih. Mancap babangun sidin. Han, coba. Ada rem aja bisa rabah. Artinya, sekolah belum menjamin, beisi guru belum menjamin, apalagi kada beguru sama sekali. Di dalam bacari, kada kawa kada baguru. Bausaha, kada kawa kada baguru. Maambil upah, badagang, kada kawa kada baguru. Man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuhu. Laulal ulama lasaran nas kal bahaim. Jaka kada guru, babarang aja kita bacari. Asal dapat, asal pekoleh, asal sugih, asal, asal, asalan. Karena kada baguru. Sunyi pasaran, marangot muha. Ya kalo? Masam muha. Kada payu, kusut muha. Sama apakah muha kusut tu lah? Ini karena kadada guru, amunnya ada guru, kada apa-apa ai. Ulun batakun lawan pian, nah, doa nang paling capat kabul doa napa ya? Doa makan. Itu capat banar kabul. Begitu berdoa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar," langsung makan. Wah. Jadi doa nang capat kabul doa makan. Begitu berdoa langsung Rabbana Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Coba. Rezeki, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Jauhnya, maka urusan makanan, kanapa jadi wa qina adzabannar? Bujur kah? Kan masalahnya, ya Allah, masalahnya handak makan. Kenapa putingnya wa qina adzabannar? Minta lapasakan pada neraka. Maka urusan makan. Oh, sakalinya gara-gara makan minum ini banyak manusia masuk neraka. Ya kah? Gara-gara urusan rezeki, manusia masuk neraka. Nah, kada halal jar sidin. Inggih. Allahumma barik lana fima razaqtana. Yang pertama, Nabi melajari supaya di dalam bacari, bagawi, bausaha, badagang, maambil upah, begitu dapat hasil, pakoleh, razaqtana, pian Tuhan ai. Bukan titik paluh ulun, bukan kacangkalan ulun, rezeki bukan dari pahumaan, bukan dari kebon, bukan sewaan, bukan atasan. Di bawah Astambul kah atasan apa? Pian, razaqtana, bukan laki. Inggih. Ya kalo? Bah, mun kurang-kurang bebinian pian dianggapnya ongkos tu laki tu pang nang maongkosi, kada tahu di Allah Ta'ala. Nah, ini nang jadi masuk neraka nih, ya nih. Kada tahu di Allah Ta'ala, laki tu pang. Nya ada bini-bini kematian laki. Inggih. Ngarannya balu. Ujar di kampung ulun tu pian lah, ujar babinian nang balu-balu tuh. Selawas balu ni kam kami ja kadada pamasukan jar. Inggih. Wan. Jadi ujar nang lalakiannya nang kamatian bini, kai-kai nih, salawas kamatian bini ja, salawas sudah kadada pangaluaran jar. An mambalas sakalinya. Ya nang kai, ya kala, imbah kamatian nininya batiharap di tangah rumah pian. Saban malam batiharapan aja. Maka manyanyarik tarus. Napa ja anak minantu kai ni jadi pina manyanyarik tarus. Coba-coba ai takuni, kai, kai, handak babini kah? Hanyar aja paham nang ini jar. Nah. Hanyar aja paham. Nah, ajak ai ja. Nang kira-kira umur berapa gerang pian ni handak jar. Nah, ajak ai aku ni umur 70, cariakan nang 60. Tuhuk dicari pian di Astambul kada tadapat, nang ada 60 bilang parak setrokan jua sudah. Siapa kai urangnya kadadaan kai urang nang sudah parak setrokan. Ujar kai bapikir-pikir, cari nang umur 23 ikung tu pas 60 tahu kah? Ah, ahli hisab sakalinya kai. Tiga ikung ya kala. Berarti malawan aja kai lagi. Diborongnya. Ada bini-bini kematian laki. Linjang-linjang tenang sidin. Ditakuni urang, cil, cil jar. Tenang aja pian lah kematian acil laki nih, paman nih mamarina. Bapa unda bingung, bapa unda stres. Ujar jawaban sidin napa? Urang balajar tauhid, urang balajar sifat 20, jawabannya kada banyak, satu aja. Matal marzuk wa baqiyar raziq. Matal marzuk, nang minta mati. Paman nyawa tu minta jua lawan Allah Ta'ala. Mati kada apa-apa ai, selesai sudah. Asal nang mambari tetap hidup, wa baqiyar raziq, nang tetap hidup adalah Allah. Asal Allahnya aja gin ada tarus manarus kada apa-apa ya kok. Mun nang ngaran paman ikam, mamarina ikam tu itu pang sudah nang ngaran nang innaka mayyitun nang bisa mati jua. Bapa unda babingung-bingung, bapa unda basasakit hati mangalihi. Asal nang mambari ja tetap hidup. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Asal Allah nang zat nang maha hidup, ngitu ja nang ada. Habis ai. Nya sidin jua nang maongkosi. Aku ja acil balum balaki gin makan ai aku masih. Mulai dalam parut umaku aku makan, mulai bayi aku makan, kadada urusan lawan laki, laki tu hanyar aja. Mati laki, tetap ai aku makan. Malah banyak pian urang imbah mati laki pina balamak sidin. Membuktiakan rezeki bukan di mana, bukan di laki. Makanya razaqtana, pian, pian, pian Tuhan ai. Ini Rasulullah melajari lawan kita supaya bertauhid di dalam makan dan minum. Allah, Allahu, Allahu khaliquna, Allah, Allahu, Allahu raziquna. Khaliquna hu sidin, raziquna hu sidin. Jadi nang maulah kita nang asal kadada sidin, nang maongkosi kita sidin jua, selesai sudah. Ada pulang cerita lah nang seikong pian. Acil ni kematian laki jua, tenang aja jua. Jawabannya sama, matal marzuk wa baqiyar razik. Padahal acil ni kada belajar tauhid kada. Nang minta mati, nang mambari tetap hidup. Nang mambari adalah Allah, nang minta mati siapa? Paman nyawa tu minta duit unda tarus. Listrik aja unda nang bayari, leding unda bayari, sarabanya unda, mati paman nyawa, asa tacabut kasasuban jar. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, ini Rasulullah. Jadi gara-gara urusan rezeki manusia masuk neraka, makanya kita berdoa, "Waqina adzabannar, waqina adzabannar." Makanya penting yang dinamakan sifat 20, belajar sifat dulu itu penting. Karena Al-Quran mengatakan, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun." Persentase manusia mati banyak dalam keadaan musyrik. Naudzubillah min dzalik. Ini Quran memadahakan manusia meninggal banyak dalam keadaan musyrik. Zahirnya aja matinya Islam, matinya disumbahyangkan orang Islam, dipatak di kuburan Islam, padahal orangnya musyrik sudah. Kenapa? Itu di antaranya tadi, hatinya itu bukan lawan Allah, hatinya lawan nang lain Allah. Abah guru kita telah dididik oleh ayah sidin. Sama apa keadaan? Sidin bakisah bahari. Jar sidin, kurang lebih 17 tahun kami, jar sidin, nang dimakan jarang-jarang nasi karena kada babaras. 17 tahun, jarang-jarang tamakan nasi, nang kebanyakannya mamakan gadabung pisang. Itu. Itu jar sidin. Tapi batin tetap ka Tuhan. Allah, Allah, Allah. Karena didikan ayah luar biasa, jar sidin. Sampai ayah bapender, "Nang, jangan sampai baadu kasusahan, kafir hukumnya. Lalat pun jangan sampai mencium kemiskinan kita. Awas ikam bilanya bakisah." Han sama itu didikan abah sidin lawan abah guru. Subhanallah. Waktu aku makan, jar sidin, nang gadabung pisang tu makan itu nah. Abah tu mamaraki aku, jar sidin, "Nang, nang," ujar abah sidin, "mana nyamannya makan lawan tajarungkup." Jadi jar abah guru, nyata ai nyaman makan pada tajarungkup, tajarungkup sakit. Artinya apa? Kita walaupun dalam keadaan kemiskinan, tapi kita sehatan, kita selamatan. Coba di sana ada gempa, ada tanah longsor, ada tsunami, ada bala, ada musibah, kita aman-aman aja, asal selamatan aja. Han, coba. Jadi mun kita lah baadu masalah kemiskinan, kasusahan, dibanding-banding lawan Abah Sokmul, kada harapan. Nah, kuku-kuku kita kada, kuku-kuku sidin kadada kita tu. Rumah nang didiami jar sidin pernah ampun pakaian jua. Nah, jerungusan bilanya barabahan, kalihatan bintang, kalihatan bulan. Bilanya hujan, mun basah kada, cuma jutut. Tasindukutan kami nah, empat nah, empat beranak. Abah, mama, aku, ading jar sidin nah, kedinginan kada kawa guring. Han sama itu kehidupan sidin. Baju nang kupakai bilang salambar di awak tu ja, bilang kadada sasilihannya ja, sampai aku tu dihina, bilanya sekolah di Darussalam dihina oleh kakawalan, bilanya baparak aku bapicik ka hidung nah. Tapi alhamdulillah bilanya bulik bakisah lawan nini, Nini Salbiah, bakisah lawan ayah, jawaban nini, lain gawian makhluk jua ai. Ujian Allah Ta'ala. Coba dibukahakan ka Tuhan tarus. Hati cucu tuh dibukahakan ka Tuhan, "Fafirru ilallah, inni dzahibun ila rabbi, innama asyku wa bathi wa huzni ilallah." Han ka situ tarus. Jadi supaya jangan tadinding. Itu pendidikan tauhid dari abah jar sidin. 10 tahun pulang jar sidin, nang bangaran baapa, anu, seakan-akan kawa nukar nasi bungkus sehari itu pun bagi baampat pulang. 10 tahun kurang labih jar sidin. Itu. Ngaran sidin kan bari Kusyairi, ya lah. Inggih, lalu beganti. Kenapa jadi beganti? Karena waktu umur kurang lebih 10 tahun tu, jar sidin, aku bamimpi badapat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badapat lawan Sayyidina Ali, Sayyidatuna Fatimah, Sayyiduna Hasan, Sayyiduna Husain, ahlul kisa. Badapat. Lalu Sayyidah Fatimah itu menjulung peti kotak seperti kakuningan model emas, dijulung ka aku jar sidin. Begitu dibuka, di situ ada surban, ada jubah, ada gamis dan sebagainya, lengkap berataan. Sehingga aku dipakaikan oleh dua cucunya Nabi Muhammad, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, dan ketika aku ditasmiah dengan nama Zainal Abidin. Lalu aku jar sidin bakisah lawan abah lawan mama. Ujar abah, ujar mama, nah, karena nang masyhur di masa itu adalah Tuan Guru Haji Ahmad Zaini, maka kita ambil itu aja. Nah, baganti itu asal-asal kenapa jadi baganti ngaran sidin kepada itu, karena ditasmiahi oleh dua cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Luar biasa. Itu kehidupan. Pernah jua pang jar sidin ayah itu baanu, apa ngarannya, bawarung. Ayah pernah bawarung jar sidin. Bawarung teh, kopi, lawan susu lah misalnya, bawarung wadai. Nang ngaran ayah tu apiknya luar biasa jar sidin, waraknya luar biasa. Begitu duduk urang, pian handak napa Su, pian handak napa Lak, handak kopi, ulahakan kopi. Balum diminum, kujual dulu seadanya lah. Han waraknya abah tu jar sidin, supaya urang tamakan taminum bujur-bujur sudah baakad. Mun kita pentol cup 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 15 kada sing akatan lagi. Ah, labihan nah pulang. Inggih. Inggih. Kenapa aja tukang pampan pentol kada sing ujungan tarus lah. Mana ayah jar urang tu duduk badulah, jual seadanya dulu lah. Jadi nang tamakan taminum tu bujur-bujur halal, soh sudah. Han abah jar sidin, padahal abah jadi guru kada, jadi pangulu kada, jadi imam di langgar kada, tapi pakainya nang iya ayah tu jar sidin. Abah sidin luar biasa, mengkasyafnya luar biasa abah sidin tu. Inggih. Pernah jar sidin, abah tu bapender lawan aku. Nang, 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 ujar abah sidin, tu nah bawah rumahan tu nah dibarasihi. Kanapa? Aku dibukakan hijab malihat bubuhan jin banyak banar mangaji lawan ikam. Bubuhan jin. Karena munnya kada barasih kena anjing masuk situ. Jadi imbah dibarasih di kandang karena aku dilihatakan bahwa bubuhan jin umpat jua mangaji. Wah, itu waktu itu pangajian tafsir. Inya katuju banar, bubuhan jin katuju. Sampai raja jin nang bangaran Sultan Hamidum Majid. Ngarannya Sultan Hamidum Majid. Mulai mana datang? Lain mulai Astambul Turki, lain. Mulai mana datang? Mulai Syam, negeri Syam, Syria. Itu datang pada Abah Guru. Datang. Jar sidin, datang raja jin. Jadi mun kita melihat nang kisah kapal bubuhan jin nang datangan itu ada lah. Kisah umpat haulan-haulan itu biasa karena rajanya sudah datang mulai di karaton sidin sudah tah. Mulai di karaton ya sidin. Raja jin itu datang nang bangaran Sultan Hamidum Majid. Handak napa? Handak jadi khodam sebagaimana Datu Baduk bakhodam lawan Datu Kalampayan. Handak jadi apa? Iya itu jadi pelayan. Handak jadi pelayan. Jadi ujar Abah Guru, amun ikam handak jadi pelayan aku, siap. Napa? Tuh putikakan niur. Putikakan niur. Putikakan ja niur. Sakalinya niurnya nitu nah jar sidin gugurnya tuh bagus banar, persis banar gugurnya model balon, model gelembungan. Biasa mun niur gugur nang siapa? Ndabuk biasa. Ini kada nah. Belah duanya, belah, napa dibelah kacip aja orang ya. Rata banar belahannya. Nah, ujar Abah Guru, jaka urang tu malihat aku waktu itu, aku tu dipadahakan wali, mun dasar wali jua sidin. Padahal itu jar sidin gawian jin. Nah, ini guru. Terus terang aja sidin, ini gawian jin, ini gawian wali. Jaka urang tu malihat aku di waktu itu, Artinya nang ngaran jin tu di dalam kendalian aku, aku nang mengendalikan. Aku tu dipadahakannya wali, ujar sidin. Padahal itu gawian jin, nang gugur tu gawian jin itu. Nang niur gugur tu nah gawian jin, jar sidin. Han, Abah Guru. Lalu tulak aku ka Bangil, jar sidin. Imbah tulak ka Bangil, ujar guru Bangil, "Ding, lebih baik basahabat Rasulullah, ding ai." Balum duduk, jar sidin, langsung ditembak guru Bangil aku, jar sidin. Balum duduk, peribahasanya sudah, "Ding, ding," ujar guru Bangil, "lebih baik basahabat Nabi Muhammad daripada bakawal jin," jar sidin. Ketahuan guru Bangil, kira-kira jinnya kelihatan sidin lalu mau menggiring guru sama. Waktu ke Bangil kelihatan guru Bangil. Han, raminya lah urang bahari, ya Allah. Mudahan dapat berkat sidin kita. Jadi bilanya, jar sidin, kada habis urang tu nah, nang di warung tadi kada habis. Jadi ujar kuitan sidin, "Unda mintanya sisanya lah." Ibarat dibuang ya ampun sorang, karena sudah dipintanya, halal sudah. Amun balum dipintanya, ibarat dibuang pun siapa? Tabuang pun urang. Han, apiknya ayah, jar sidin. Tapi nang ngaran sisa-sisa bakas urang tadi kada dibuang, dikumpulakan. Jaka kopi pada kopi, jaka teh pada teh, dikumpulakan barataan tu nah, dikumpulakan. Sagan siapa? Kalau pina ada urang nang kada sing duitan lalu di muka warung itu dibari. Subhanallah. Amun kada jua dibawa bulik ka rumah, diminumakan sagan bini, sagan anak. Nang bakas urang tadi, bakas urang minum sisa tadi, diminumakan sagan bini, sagan anak. Gawian abah sidin seperti itu tidak keluar daripada hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa hadis Nabi? Siapa-siapa yang memakan, meminum sisa orang beriman, sisa, jangan nang haratan urang mangulai dirabuti. Sisa-sisa nang sekiranya tabuang lah, maka nang mamakan maminum tadi dibari Allah Ta'ala 70 kebaikan dan dihapus 70 kesalahan dan diangkat oleh Allah derajat setinggi-tinggi derajat. Cocok aja kita lihat haul Sekumpul nang sama apa. Allah angkat, Allah siarkan. Wa rafa'na laka dzikrak. Di mana-mana Allah siarkan. Tersentuh hati manusia untuk datang. Padahal dapat napa zahirnya? Ceramah kadada, apa-apa kadada. Tapi hati urang rasa puas, rasa bangga bilanya kawa tulak. Walaupun guring di halaman urang, walaupun guring di hambin urang. Coba. Subhanallah. Nang dari mana-mana. Urang nang guring nang di tanah gelimpangan itu kada berduit kah? Kadada nang kaduit, urang miskin baratan kah? Oh, urang nang tajir-tajir nitu cuma karena kada dapat penginapan. Habis. Amun jutaan manusia, coba pikirakan pian. Tahu munnya kita mati, siapa jua kan nang mailangi lah. Inggih, ada nang bangat lagi pian, kubur kuitan dijual. Inggih, bah-bah jar, pindah pian lah ke, kalau di Banjar tu ada Pematang di daerah Gambut tu, nah itu khusus kan banyak tu padang kuburan. Pindah pian lah ke Pematang situ. Jadi jar nang abah, nang arwah nih, sangka kami jar nang hidup haja mengungsi, sangkanya nang mati mengungsi jua sangkanya. Coba. Jadi wajar diangkat Tuhan di mana-mana, di-share karena tawadhunya. Hadis Rasulullah, "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Siapa tawadhu karena Allah, siapa tawadhu karena Allah, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking tawadhunya Abah Guru, ujar sidin, aku sampai wahini nah kada pernah aku rasa jadi guru. Itu hebatnya sidin. Sampai wahini aku kada merasa jadi guru. Sampai wahini nang mangiau guru tu urang nah, jar sidin. Amun aku merasa jadi guru, berarti sama lawan guruku. Munnya sama tu sombong ngarannya, menyamai paguruan. Han, sampai sama itu tuh hati sidin lete. Barasihnya luar biasa. Mun kita lah hanyar jadi guru bantu sebulan kada hakun lagi dikiau Anang lawan Utuh. Jadi ujar nangnya nang abah bakiau, "Tuh," jar, "jam berapa sudah, Tuh?" jar. Kada meherani nang anak nih pian. Nya sudah jadi guru. Jadi ujar nang uma, "Ai, kada ingat kah apa anu abahnya, anak kita wahini sudah jadi guru bantu, bagaji gin balum jua lagi." Coba-coba ai bakiau. "Ro," jar, "jam berapa?" "Jam 7, Pak ai," jar. Langsung manyahut aja barikiau guru tuh. Padahal ro, ro tu belum tentu guru, puru iya aja. Tawadunya luar biasa. Hakun aja, makanya abah guru tuh setiap urang-urang nang datang ke rumah, bilanya kada habis, ya kah, kumpulakan sidin, sidin minum, bahkan batawassul pulang lawan nang baelang, "Ya Allah, bagusnya hati urang nang maelangi ulun, inya manyangka ulun alim, inya manyangka ulun soleh, inya manyangka ulun mambawa keberkahan. Bagusnya hati mereka, bersihnya hati mereka, ampuni ulun dengan berkat mereka ampunan." Coba batawassul lawan nang baelang. Karena didikan abah sidin nang sama itu napa? Didikan abah sidin. Syekh Yasin Al-Fadani nang lawas bagana di Makkah, ahli sanad tu lah. Ketika datang ke Banjarmasin, lalu sidin kan silaturahim ke mana anak murid sidin jua di Pamangkih Ibnul Amin, Tuan Guru Haji Mahfuz. Di Banjar ada Muallim Syukur. Lalu singgah di Karaton. Waktu itu Abah Guru masih di Karaton. Dijamu oleh Abah Guru karena gawian Abah Guru ni katuju menjamu urang. Katuju beri makan urang, napa aja katuju beri makan urang sidin. Sampai bahari di rumah sakit Ulin Banjarmasin lah. Nang tadi jangankan kena botol, jangan kena ulinnya ya Allah. Apalagi tarujuk botol aja handak mati, apalagi diujungkan ke ulinnya ya Allah. Waktu sidin cuci darah di rumah sakit, cuci darah di rumah sakit Ulin dah. Sidin saban hari tu babawaan termos nang isinya nasi kuning, nasi kabole. Kadang-kadang sidin sorang nang mangaut, mambagiakan lawan nang anak murid sidin nang mau manggiring. Karena sidin kan malimpati tangah hari pang. Jam berapa masuknya, misalnya jam 7, jam 8, jam 2 kadang-kadang bulik sidin. Bilanya cuci darah tu, banyak babawaan sidin tu. Bamakanan, perawat-perawat bari makani sidin, dokter-dokter bari makani sidin. Ada nang dokter nang kada percaya lawan wali. Dokter ni model kada tapi percaya dengan adanya wali. Jadi jar sidin tu nah, kiawakan makanan bawai sini jar sidin. Inggih akhlak Abah Guru tuh. Padahal urang ni kan kada tapi percaya dengan wali nih. Nang bubuhan urang sebelah jua nih. Tahu lah urang sebelah? Wow. Wahabi. Nah, begitu Abah Guru nang tukang kaut, nang mangesakan ni bubuhan nang perawat situ jua ulun-ulun. Ngesakan ulun-ulun. Nah, Abah Guru mangaut. Berapa aja nang makan, ngini kada bakurang. Nasi nang di termos ni kada bakurang. Mulai itu nya taubat jadi Wahabi. Dokter tadi. Han karamat sidin. Han jadi sidin kada nang perlu demo, kada perlu nang unjuk rasa, istilah nang anu urang dengan hal sidin tu aja nang ditampaiakan sidin karamat. Ya kalo, ampih situ sini jadi Wahabi, percaya dengan karamat, percaya dengan wali. Gawian dasar beri makan urang sidin. Mbah ingat kalo di Sekumpul bari tahun berapa? Nang 90-an berapa nih itu? Bilanya hari Arba 5.000, 10.000 nang diberi makan di sini. Saban Arba kada pernah bapintaan. Apalagi bacatok. Kalau punya bacatok bincul. Coba sakhonya, pemurahnya luar biasa. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, jadi waktu Syekh Yasin datang itu, pada-padanya mengambil bakas sidin Syekh Yasin. Ada bakas buah, ada bakas roti, ada bakas makanan, ada minuman-minuman. Abah Sekumpul waktu itu di keraton. Nang diambil sidin apa? Kobokan Syekh Yasin. Kobokan. Nitu nah minum sidin. Tebelalak mata buhan habaib, buhan ulama-ulama di masa itu. Melihat kelakuan akhlaknya Abah Guru, saking napa ya, tawaduknya luar biasa. Kobokan, kira-kira kita kobokan, kobokan kuitan gin kadang-kadang koler minumnya kalo. Kobokan diminum. Han sama apa kita? Akhlak Abah Guru tuh. Wajar aja, man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Saban tahun manusia nah bahabar kada, ya kalo. Apalagi nang tulisan gonol di spanduk, baliho, hadirilah, baahilah. Napa dia baah? Alahan pada banjir lagi. Jadi ujar kakawalan, pesanlah jar, tahun kena bilanya hadir, bini anak jangan dibariakan. Lah, nyata ai lah. Nyata ai. Habis am, kadada bisi lagi bini, bini ai lah ya lah, mun dibariakan. Nah, jadi ke mana pegangan hati kita masalah rezeki? Jadi Rasulullah melajari supaya wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Jangan berpegang dengan usaha ikhtiar kita. Kita kada bisa kada ingat. Jangan berpegang dengan cuaca. Imbah cerah ari, muha pina cerah jua. Pacang cair. Bilanya ari pina muru, uma muhanya pina muru jua. Seakan-akan pacang kada bapayuan jajualan. Imbah pina bulan muda, pina anum ha muha. Tekena bulan tuha sama datu. Kemana hatinya tuh ya bepegang ya, baharap kemana yo? Nah ini, jadi Rasulullah melajari, Allahumma barik lana fima razaqtana. Makanya ini di antaranya adalah hikmahnya kenapa Nabi Isra Mi'rajkan, Nabi kita dibersihkan badahulu oleh Sayyidina Jibril batin beliau. Sebelum menghadap Allah, barasih dulu. Barasih daripada apa? Mun Rasulullah kada kisah lagi urang nang sudah, urang sudah sampai sudah. Makanya itu contoh untuk kita. Napa nang dibarasihi? Jangan ada syirik di batin kita, karena selama ada syirik, iman akan keluar. Bilanya iman akan keluar, ibadah nol. Karena syaratnya amal, syaratnya ibadah adalah iman. Coba dalam Al-Quran, setiap wa amilu mesti amanu. Amana wa amila, amanu wa amilu, iman dulu. Amun syiriknya ada, imannya kadada. Biar saban malam batahajud, nol. Saban siang, saban apa, setiap hari puasa, nol. Karena apa? Ada syiriknya. Batin tadi maharap nang lain dari Allah. Ya nang ujar abah guru ya kalo, arwah nini jar sidin. Sambil bapantun, nafsiyah salabiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi ghairullah. Kadada di hatiku selain harapan kepada Allah, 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 Allah. Akhlaitu qalbi min siwaka wa mala'tu qalbi min hudaka. Akhlaitu qalbi, aku kosongkan batinku selain harapan kepada Allah. Karena Allah Al-Ghani, Allah Al-Mughni, Allah Ar-Razzaq. Nang lain napa da, apalagi Al-Quran sudah mengatakan, "Ya ayuhan nas, antumul fuqara'u ilallah." Eh makhluk barataan, nyawa nol, kada bisi apa-apa. Mun nang nol kada bisi apa-apa, napa nang diharap? Harap-harap pas tadi harap. Nah, hampa. Nah, kada jadi baras jar sidin. Nah. Ada seseorang datang kepada tuan guru, "Guru, Ulun ganal banar dosa guru ai, banyak banar dosa ulun. Adalah taubat sagan ulun ni guru? Ujar guru, nang ngaran ulun handak bataubat pabila aja kawa ada. Apa garang dosa ikam mun boleh unda tahu? Nah guru, setiap ada urang mati guru ai, ulun bungkar kuburannya, ulun ambil kain kapannya, ulun tilanjanginya. Maka guru ai kada nang saikung badua, mun nang hitungan ni mun parak ribuan sudah ada. Berarti jagau banar urang ni, bubuhan nang mati puluh aja ni. Buktinya nang lain kada kawa mananangati. Mun parak ribuan ada guru ai sudah nang ulun tilanjangi, nang ulun ambil kapannya. Nah, jadi nang ulun takunakan, adakah taubat sagan ulun? Ujar guru, ada mun ikam bataubat sudah. At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. At-taibu habibullah. Orang bataubat kekasih Allah, dan orang bataubat itu sama hukumnya tiada ada badosa lagi. Kemudian ada nang ulun takunakan guru, napa lagi jar guru? Setiap nang ulun bungkar kuburannya tu nah guru, kada sedikit guru ai, kenapa yo mayatnya tu ada nang tatiharap, ada nang tatilantang, ada nang tapalih, maka dihadapakan ke kiblat guru. Nah jar guru, menurut Quran, hadis dan ijma'nya ulama, kaul-kaul ulama dapat ditarik kesimpulan karena apa? Karena ragu-ragu masalah ongkos hari-hari. Gara-gara ragu-ragu ongkos hari-hari, matinya tapaling daripada kiblat. Naudzubillah min. Mina. Mudahan dibari yakin kita nih lah. Inggih. Makanya kan Al-Quran tadi mengatakan, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun." Persentase manusia mati banyak dalam keadaan musyrik. Naudzubillah. Biar matinya di Mekah tapi musyrik sudah neraka. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Itu sudah Al-Quran, keputusan Quran sudah. Orang syirik masuk neraka balalawasan gara-gara napa? Maanggap bahwasanya rezeki dari unda, titik paluh unda, dari kebon, dari sewaan, dari batinnya nang sama itu kadada sama sekali tersentuh dari Allah tu, kada tahu di Allah, kada tahu. Makanya Nabi melajari pertama-tama, "Allahumma barik lana fima razaqtana," razaqta pian, pian, pian. Nah, jangan sampai gara-gara rezeki masuk neraka. Makanya putingnya wa qina adzabannar, lapasakan kami daripada api neraka. Sama apa supaya lapas pada neraka? Bacari bailmu tauhid, bacari tauhid dulu nang diutamakan. Makanya talibul halal faridah ba'dal faridah. Menuntut nang halal, talabul halal faridah ba'dal faridah. Mencari nang halal wajib sesudah kewajiban nang lain. Wajib menuntut ilmunya dulu. Jangan langsung bacari, balajar ilmu tauhid supaya tahu wa ma bikum min ni'matin faminallah. Napa ja nang datang semua adalah dari Allah, dari Allah, dari Allah, dari Allah. Allahumma barik lana fima razaqtana. Satu, bertauhid. Nang kedua, bapikih. Sama apa supaya beberkat? Amun nang gawian hal haram syubhat, sama apa handak beberkat? Ya kalo, pinjam dana sini, pinjam duit sini, tapi nang babunga. Maka gonol tulisannya ada kalo, Anda apa-apa aja butuh pinjaman jar. Jadi Palui ini bingung jua pian. Ujar Palui, aku ni pinanya kada minjam, japai, japai Palui lo nang punya. Jakanya minjam bapaculan. Panjang apa pendek jar. Kan coba. Hati-hati kita, jangan hakon yang dinamakan, walaupun sedikit yang dinamakan riba, haram, tetap kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bi au kama qal. Setiap darah daging nang tumbuh daripada nang haram, nerakalah wadahnya. Kita sayangi parut kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jangan gara-gara masalah rezeki handak banyak, handak puas, handak megah, handak sugih. Tapi pang bahapal carinya. Nang dituruti urang nang manyurukut api, handak mahidupi api. Coba urang mahidupi api tu pian manyurung kayu sintak, napa? Surung sintak bahalang-bahalang. Amun nang babujur ja lambat naik jar. Artinya bilanya babujur cari duit lambat sugih. Jadi diturutinya api, pas ai dimakan api jua akhirnya. Naudzubillah, naudzubillah. Jadi sama apa handak mendapatkan keberkahan kalau syariatnya. Makanya coba lihat tadi. Ayah jar sidin, ujar abah guru. Balum lagi urang tu makan minum sudah diakatakan, han, coba lihat tadi. Bujur-bujur halal. Man akalal halal ata'at jawarihu sya'at am abat. Siapa makan minuman nang halal maka paasian. Wa man akalal haram, siapa tamakan taminum nang haram, asat jawarihu sya'at am abat, nakal. Naudzubillah min dzalik. Maka hati tatutup, kada malihat lagi lawan kebaikan laki, kada malihat lagi. Maka munnya kada malihat lawan kebaikan laki, ya nang mamandang laki tu rangot-rangot, masam muha, pina kusut aja. Ya, di mana ada lagi bungasnya? Biar glowing muha. Menang rangot-rangot masam. Kanapa? Tatutup hati gara-gara ada nang dikonsumsi kada bujur-bujur halal. Lalu kebaikan laki kada talihat lagi. Kada melihat. Nang talihat kasalahan laki, nang talihat kakurangan laki, nang talihat kalamahan laki. Bah, munnya malihat kalamahan laki tu pian. Nya modal kita lalakian ni kaya tiga aja modal lalakian untuk babinian tu, tiga aja modalnya. Nah, nang pertama bisi hati maras. Nang kedua ada baras. Nang ketiga nang nitu karas. Nah, itu tiga ras kaya. Insya Allah, insya Allah bini kaya kada galau nya. Hati maras artinya jangan panyarikan. Ya kalo? Nang kedua ada baras artinya cair. Ya kalo? Nang ketiga, nah itu kada ngalih digarak-garak bangun aja nya. Ini napa tuhuk ya Hayyu Qayyum, mangaruh aja. Sadang sudah jamu lapah manggutak. Kada tahan, kada tadas. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi masalah rezeki tadi ke mana batin kita? Nah, pertama kepada Allah. Nang kedua syariatnya tadi. Jangan sampai kita tu umpat-umpatan nang kada baik, kada baik. Apalagi wahini kan cuma insya Allah di sini insya Allah jauh pang. Seperti judi online ya, ada kalau rajin ya Allah. Model macam-macam pinjaman online. Itu semua nang napa singkatannya pinjol kan apa? Jadi inggih macam-macam nitu nah. Itu semunyaannya maulah bangkrut. Al-Quran sudah mengatakan yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Apabila sudah tamulai manggawi nang riba, siap-siap habis. Rumah habis, sampai bini pun ampihan. Banyak kejadian nang sama itu. Gara-gara riba lawan bini bapisahan. Nah, disandang. Umai. Bah. Kira-kira banyak aja nang manyandai lah kaya. Kada gampang-gampang pian. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Berapa banyak urang nang nah rabahan bangkrut, kenapa? Wani-wani melawan Tuhan. Ujar Tuhan, jangan handak nang pina riba. Pian sakawah manggangan-gangan sup. Bah, nyaman kalo, apalagi hari nang pina gangan sup sakawah satitik aja minyak gas, apa habar? Satitik aja nah minyak gas, napa habar sakawahan tadi? Iya aja. Ujar urang Cina, haiya aja. Kalau dimakan lagi, tatambah sakit parut aja lagi kita. Hati-hati kita, hati-hati. Makanya ujar Abah Guru, setan-setan Yahudi, Nasrani, iblis-iblis itu indah inya maulah rumah tangga itu tenang. Indah maulah rumah tangga itu nyaman. Karena apabila tamakan nang halal, tenang, lapang, dan damai. Bilanya tamakan nang haram, badauran aja. Karena hati tu kadap sudah. Kada tenang. Kucing pian, pian bari makani, nah, kapala peda, kacakakan lawan gangan waluh. Uma kucing makan nyaman di higa pagustiannya. Tenang banar, karena halal. Halal. Nah. Dibari makani kucing tadi higa awak, nah, kacakan waluh lawan napa, nasi lawan kapala peda, uma nyamannya makan. Dibanding kucing nang mancuntan iwak haruan saikungan. Bisa lah pian maintipakan kucing makan iwak haruan nang tapi cuntanan. Lihati mata kucing tu, lihati. Nah, peringas-peringas. Kalau pina suanang bawa mangkong. Inggih, apalagi tumbak, apa, sarapang tauman begini, uma takutannya inya. Han, artinya napa? Urang tamakan taminum nang haram kada tenang. Nang bajualan, kalu pina katahuan urang mangurangi takaran ukuran timbangan. Nang pejabat pegawai, kalu pina katahuan urang korupsi. Nang bajualan, maaf, nang sabu-sabu kalu pina katahuan polisi. Macam-macam, kada tenang menikmati rezeki itu, kada tenang, rumah kada tenang, serabanya kada tenang karena nang haram. Makanya oleh sebab itu Allah menyuruh menjauhi nang haram supaya hambanya ini mendapatkan tenang dan nyaman. Kita sorang nang kada tapi masih lawan sidin. Mun sidin sama apa? Makanya apa, hikmatut tasyri' itu napa? Hikmah disyariatkan ini haram kenapa? Karena mudarat. Ini makruh karena ada mudaratnya jua di dalam dunia. Ini kenapa jadi wajib? Karena manfaatnya luar biasa. Itu semuanya hikmatut tasyri'nya. Cuma kita karena kada mendalami akan yang demikian. Abah Guru tu jua teh. Ya kalau, han, nang halal biar sedikit asal halal. Daripada babanyak-banyak tapi pang syubhat haram. Pian bisa lah rajin mendatangi undangan urang baakikah? Bisa kah rajin? Urang baakikah batasmih bisa kada? Biasa makanannya napa? Embe, kambing. Nah, macam-macam surungan tu pian di piring tu. Ada nang pina halus, ada nang pina gonol. Nang halus jangan sakit hati, itu dagingnya. Nang pina gonol jangan bangga, jangan agak, itu lintuhut. Nah, ya, amunnya habis gigi. Ada. Jadi nang halus di piring jangan sakit hati, itu dagingnya tuh. Nang pina gonol jangan bangga, kalau pina ada syubhatnya, kalau pina ada haramnya. Seperti itulah rezeki yang Allah berikan kepada kita. Ya Allah, jangan melihat nang urang pina cair sekian, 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 jangan. Cukup nang ada nih. Apalagi nang ada gin kita balum tasyukuri, wujud diri kita balum tasyukuri, sehat balum tasyukuri, penglihatan balum tasyukuri, pendengaran balum tasyukuri, banyak lagi. Makanya Al-Quran mengatakan, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Dikit banar urang nang berterima kasih lawan diunda, ya Tuhan. "Wa qalilum ma hum." Dikit banar nang bersyukur. "Qalilam ma tasykurun." Kan banyak kalimatnya di dalam Quran membuktiakan kita tu kada tapi bersyukur. Apalagi Al-Quran mengatakan, "Innal insan ladzalumun kafar." Kebanyakannya manusia itu adalah zalim lagi kufur nikmat. Mudahan diampuni Allah Ta'ala kita. Sehat nih, berapa harga sehat? Urang menjanjiakan kai, nah kai lah. Ujar urang kai, ulun handak bari pian kai aja semiliar, tapi isuknya buta pian hakun lah kai. Semiliar kai, ada gampang-gampang cair kai, tapi buta. Kalau dah hakun jar saya. Dah hakun. Artinya penglihatan lebih daripada harta, alhamdulillah. Kesehatan lebih daripada harta, alhamdulillah. Kita hari-hari mencari ujungan sekian, misalnya kita mencari ujungan 100 ribu, 500 ribu, sejuta, sedikit. Kalau barian Allah itu sudah banyak, mahal di diri kita, hidup mahal, sehat mahal, nang mahal sudah batungguan di awak kita. Hadza min fadli rabbi wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Makanya jangan talalu panjang kita memikirkan sesuatu. Lihat yang sekarang. Hadza isim isyarat lil qarib. Ini nah, ini nah, ini nah. Jangan maingatakan nang kaina, nang kaina wal amru yauma idzin lillah tu urusan Tuhan. Nang penting walakas sa'ah allati anta fiha. Waktu nang kita jalani sekarang itu nang kita alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Makanya ujar abah guru Sekumpul, ya sin aku sakali kada pernah sakit hati. Tidak pernah sakit hati dan aku tidak kenal yang dinamakan sakit hati karena aku tidak pernah sakit hati. Sakali kada bisa, sama kita jua sakali, cuma hari-hari ada aja. Sakalinya nang kada bisa. Mun sidin dasar bujur. Kenapa? Karena hati ini sudah badahulu cinta Allah. Allah itu cinta pertama dulu lawan sidin. Ma'rifat siapa nang memasukkan tadi? Nini sidin, abah sidin. Balum tadi nang Datu Ali Junaidi Berau nang mendidik sidin sekian berapa, sekian ribu, 12.000 zikirnya. Lagi kakanak sudah ahli zikir. Mun kita lagi kakanak ahli bakeleker. Nah, itu. Inggih, bahasa sakit hati kayak lah, baya habis rokok aja. Gitu. Asal nininya aja hidup masih ya. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nang mahal masih di badan kita, alhamdulillah. Belum lagi Islam, belum lagi iman. Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udatin ma saqa kafiran. Sekiranya nikmat dunia ini ada baharaga lawan Tuhan, jaka baharaga, urang kafir kada dibari. Cuma lain kada baharaga, nah bantas situ, taguk situ, hantup situ, julung Tuhan babarang aja. Di muka rumah kita tuh banyak tahi sapi, sayang lah kita. Kukut ha situ. Ya kalau siapa nah handak. Kan, jadi dunia seperti itulah pada pandangan Allah. Sementara yang diberikan oleh Allah kepada kita sesuatu yang luar biasa. Apa yang luar biasa? Islam, iman. Alhamdulillah, nang pacang tabawa ke mati. Amun dunia napa ada? Seganal-ganalnya rumah mati kita. Sebungas-bungasnya laki cilai munnya mati napa cil? Ya kalo? Han, babini pulang sidin. Ini kita. Jangan sampai kita model sama kakanak, ada kakanak kaya menangis bagulung-gulung. Oh. Jadi jar nang kai, napa cu jadi menangis? Duit ulun kai jar hilang 1.000 jar. Nah jar kai maambil ai 5.000 julung. Nah, masih aja menangis bagulung-gulung lagi. Kenapa jar kai jadi masih aja menangis? Jaka kada hilang jadi 6.000, bungul jar kai. Jakanya kada hilang nah kada membari. Han, kakanak maakal, nang 1.000 diingatakan, nang 5.000 kada dilihati. Ya kalo? Nang 5.000 kada dilihati, kada diingatakan, nang diingatakan nang 1.000. Ni nah, berapa? Penglihatan berapa lawan matanya, telinga berapa lawan pendengarannya, idung lawan pahinakannya, muntung lawan pandirannya, serabanya berapa, berapa, berapa. Kam wa kam, kam wa kam, kam alaina min ihsan, ihsanakal qadim, ya Hannanu ya Mannan. Berapa? Ini nang kita ingatakan nah, nikmat Tuhan. Makanya jar abah guru, aku sedetik kada pernah sakit hati amun nang lamas di dalam lautan nikmat. Nikmat aja nang diingatakan. Makanya Al-Quran sama apa supaya dada lapang, tenang, bahagia? Coba lihat. Sebelum alam nasyrah laka sadrak tu napa ayatnya? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, alam nasyrah laka sadrak. Itu sebelum alam nasyrah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits itu. Jadi mun handak lapang terus, bahagia terus, nikmatlah nang kita ingat, nang kita muraqabahkan, nang kita ganang, nang kita lihati. Itu. Kebaikan Tuhan ya Allah banyaknya, itu aja. Jar abah guru bahari aku. Handak mulai sakit hati, handak mulai sedih, ada nang terpikir nih sedikit, sedikit handak mulai, handak sedih. Sakalinya jar sidin aku melihat waktu di keraton tu jar sidin ada kambing baju jas. Kambing baju jas bakupiah. Lalu aku tetawa jar sidin, han Allah Ta'ala jar sidin, supaya aku tu jangan sedih, jangan sakit hati. Tang ada melihat kambing pakai baju jas. Untung kada bebulang. Lalu ditelusuri, kenapa jadi sampai bebaju jas kambing nih? Kenapa jadi sampai bakupiah? Oh, sakalinya kambing nih menutuhi napa pohon pisang urang, pucuk gumbili urang, nang ampun tanaman ini urangnya kada panyarikan, urangnya loco. Ada bisi jas buruk dirasukakannya ke kambing urang tadi. Nah, kupiah buruk dirasukakan batulisan untung ulun selamat jar. Biar kambing nih untung artinya kada dipukuli urang gara-gara memakan tanaman urang. Nah, itu. Itu sidin. Nah, jadi pentingnya ma'rifat, awwaluddin ma'rifatullah, awwalu wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Itu. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nah, jadi doa Nabi tadi, Allahumma barik lana fima razaqtana. Pertama, pinandu rezeki dari Allah. Nang kedua, bujur-bujur halal. Nang ketiga, arahnya ke mana rezeki. Nang supaya jangan sampai masuk neraka. Amun rezeki didapat, didapat, disimpani, dituyuk, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Jadi harus ada bagian sekurang-kurangnya zakat, kalau bisa sedekah, hadiah dan sebagainya. Apa? Karena itu adalah milik kita. Rezeki kita itu nang mana? Rezeki kita itu nang kita makan, kita minum, kita pakai, nang tabariakan itu ampun kita. Nang tasimpani balum tantu. Bisa ampun siapa ta? Hah? Bisa ampun bini anum. Inggih. Nang ngaran rezeki kita nang tamakan, taminum, tapakai, nang tabariakan, nang tasimpani belum tentu ampun kita. Belum tentu ampun kita. Makanya ujar Abah Guru sakurang-kurangnya wasiat jar sidin. Nah, wasiat itu kena nang di situ nang ampun kita. Amun nang baratan dibagi waris, sagan sorang mana, sorang tuhuk mangumpulakan, titik paloh sorang, jerih payah sorang, cangkalnya sorang, sampai apa, sampai kita itu meninggalkan daerah kita untuk mencari rezeki, mencari kelebihan. Mati takajut, napa habar? Ampun kita mana? Tapi kalau nya sampat bawasiat, itu nang ampun kita, sepertiga daripada harta kita. Nah, ini supaya jangan sampai gara-gara rezeki masuk neraka. Karena apa? Di sorga batulisan, "Anti haramun ala kulli bakhilin." Wahai sorga, haram bagimu, bagi siapa pun yang bersifat engken alias bakhil. Garis miring kikir, tahu lah kikir? Kawalnya gergaji ada lah. Nah, ini jahatnya kikir. Inggih, urang engken, inggih. Ujar kakawalan pian, urang engken tu bilanya maunjun kada mau dapat jar. Inggih, kenapa? Nungkarakan umpan aja kada hakon. Hah? Nungkarakan umpan kada, urang engken, nungkarakan umpan kada hakon, maulah dapat. Baya nang kuir-kuir kawat, ujar iwak babungulan matuk rabit muntung. Nah, ini. Nah, jadi ini supaya jangan sampai masuk neraka itu tadi. Han, jadi masalah rezeki. Hadirin sekalian rahimakumullah. Jadi nang ngaran Isra Mi'raj adalah banyak yang harus kita petiki, kita ambili daripada intisari daripada ilmu-ilmu di dalamnya. Namun mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkah Rasulullah, berkah Abah Guru, dalam dunia kita dibarasihi oleh Allah zahir dan batin kita, diampuni daripada dosa kesalahan kita, dan mudah-mudahan kita diberi rahmatnya yang luas, dan mudah-mudahan kita kena mendapatkan syafaat daripada Rasulullah, daripada Abah Guru, dan mudah-mudahan kita mencapai husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.